Paix. سلام. Fridden. Palais. قصر. Palast, Palais. Parfois. أحيانا. Heiansdo. Partir. رحل. Fortgoen. Pauvre. فقير. Aarem. Payer. دفع. Bezuelen. Persan. فارسي. Persesch. Petit. صغير. Kleng. Peut-être. ربما. Vläicht. Politesse. تهذيب. Héiflechkeet. Pont. جسر. Bréck. Portable. محمول. Handy. Prénom. اسم. Virnumm. Prier. صلى، تضرع. Bieden, froen. Produire. أنتج. Produzéieren. Protéger. حمى. Beschützen. Quai. رصيف. Quai. Qualité. نوعية. Qualitéit. Quelqu'un. شخص. Een. Qu'est-ce que. ماذا. Wat. Rapidement. بسرعة. Séier. Réfléchir. فكر. Nodenken, iwwerleeën. Réfugié. لاجئ. Flüchtling. Répéter. كرر. Widderhuelen. Respect. احترام. Respekt. Réussir. نجح. Fäerdegbréngen, packen. Rue. شارع. Strooss. Salle. قاعة. Sall. Santé. صحة. Gesondheet. Semaine. أسبوع. Woch. Signature. توقيع. Ënnerschrëft. Soir. مساء. Owend. Syrie. سوريا. Syrien.